Uhuru Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere engare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ecompany eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23, mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu, haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache, Dada, maneno unayamwaga hayo. niache. Wewe si umeamua kuyamwaga? Kuanzia leo watu wote na Obomuya bwe Jumapili ya kabere omotienyi ogatano omwaka chilifu bibere emerongo ebere na etano chitariki ikomi na emo chingaki Kenya na ense engima rigoche egochengera rituko ria abamama rimanyekaine buna International Women's International Mothers Day ekionga chinsa ikomi inche ngatereni nyaboga gwisoni makoro korwa ase omonwa boimanyererio Kavira kariri korwa estudio ya kabere nere okonekia buna chibicha echi na amarengo ekero chire ase enchera yobokeranu kaba naintwe goika omoerio. Na ekero ere ejumabi ejumapili ya kabere naboigo omotinyi o gatano chingaki ense engima naboigo Kenya ekobwatana erio gochengera rituko ria abamama rimanyekaine buna International Mothers Day nigo omo director of Bomas of Kenya omosike omosubati Purity Kirera esokire na koganeria abamama bonsi amaya chingaki echi iga gose rituko eri bagochengera rituko riabo. Koira ribaga eri iga koakera abang'ina baminto abamama baito ase chingongo chionsi chia Gusii, nkobaakera mbuya mono naende mbatebi ng'a ntobanchete, naende buna togochengera rituko ria rero ria hap ria Mothers Day, Tete kobatebi ng'a ntobasigete, tunawaenzi, tunawaheshimu, tobasigete ase chinchera chionsi pi. Tiga Nyasaye agenderere kobarenda, Nyasaye aenderere kobaa obogima obo obotambe ase ense eye iga, mogenderere gotosabera, mogenderere gotwa goto gotoagata, mogenderere gotosemia buna mwatosemire. Ase igo I take this opportunity to wish every mother in Kisii and especially in Bonchari constituency a happy Mother's Day. We love you and God bless you. Rituko ria rero ekerere Jumapili entang'ani kegima ase oborai bw'omopapa omoyia ase ekeresia gia Katholiki ense engima Papa Leo wa ikomi na kane nigo abakristo b'eparish ya Nyamira anene mono b'ekanisa eria ya Omotagatifu Ambrose besokire na kobwatoka ebirengererio biabo igoro y'ogochorwa kw'omopapa oyio ase barure amaya ase bamoganeire amaya naboigo korwa ebirengererio biabo igoro y'aria bamoganetie gokorera ekeresia Catholic naboigo ense engima. Ase obochori bw'ekeresia Katoliki na mono ase ogochora gwa Pope, na obochori bw'ekeene, ekiagera nkobwatie amahaki, nkobwatie ogoserwa, buna bono obochori bw'ense bobwate amahaki, ogoserwa kwamanya gochia goaka ekura. Aria nomoika ogotang'ana abakardinali ba ase ogochora omopope. Naende onye enamba eria teraikerana, nabo egotoka ng'a erioki nabo rikoorokia rimwamu ng'a mbaranyora omopopo. Igo ase omopopo oito Leo, obochori bwarenge ororo korwa ase abakardinali baito, nobwarenge obochori bwe ekenyasae. Ntobwati riaki buna ekwerende oborai bw'ense bokorwa riaki kw'amagochi goaka ekura. Intwe bono namasabo agokora egasi, ntobwati mang'ana ande ng'a ninki gegochi gokorekana. Inche. Gwakorwa obochori bw'eng'encho, obochori botabwati amaaki. Igo nigo nkoboria ense yaito ya Kenya, tobwati egento keria abakatoliki bakora, ntotige amang'ana amaaki, tosabe Nyasaye atochorere omorai oito. Mbuya mono mosesenigwe, abang'ina moigwete? Lakini intwe ase ekanisa Nyasae ogochora omorai, naende ganchire komochora, intwe ntori gopinga. Nigo tokomosabera amaya, Nyasae amokonye, atorae buya, erinde buna toranyare goikera oboruoti bwa kare na kare. Ekanisa ya mambia ngoetera abasae, naende ngosaba abasae mono basoe ekanisa ime, tonyare konyora chisemi korwa ekanisa ime. Tonyare gotooreka negento kia muhimu, ngosaba mono, Pope anyare gotobwatani, tonyare goichora ekerisia. Mbuya Ngotebiwa na ase abana baito bonsi, to tonyare gosoa ase ekerisia, tonyare ko koira omofano oyio bwa abakardinali, bata bataetwe aganto gake igo bamanye bakamanya goaka chikura, tweso twesomie ng'a tari buya kwegwa kende kwamanya goaka chikura. Mokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya omosike Professor Abraham Kithure Kindiki rituko ria rero nigo aikerana omoyega bw'emisa y'ogoaka buya ase ekanisa y'Omotagatifu Teresa eparish eria ya Riigi ediocese ya Meru ebunge ya Imenti Central ecounty ya Meru. Chingaki echi omosike Kindiki nigo akwanera egati y'oboamate bw'ekanisa naboigo eserekari enene ase ande ake arorokana gotogia ekeresia kia Katholiki. That means no shepherd. The whole world was watching. Whether you're Methodist, Catholic, Muslim, Hindu, everybody was interested to see who is going to be the shepherd of the Catholic Church. And then the white smoke. Si tulikuwa tunakula chakula tukaacha. Bwana Yesu asifiwe. Yes, because we were excited. Maybe me I thought we'd have the first black pope. Lakini hakukuwa namna hiyo. Maybe we have our time. Next. So you must know your sheep wherever you are. Mingle with your people. Listen to them. Talk to them. Smell like them. MCAs, mingle with your people in your ward. Talk to them. Smell like them. Our, our Na mambo kama haya ya matoleo kanisani, kumekuwa na mjadala katika taifa letu la Kenya. Kuna makanisa ambayo yametuambia tuwasaidie katika mambo haya ya kujenga makanisa na mahali ambapo eh, kanisa inahitaji msaada tuweke msaada wetu. Wengine wametuambia tufanye hivyo bila kutangaza, wengine wametuambia hata mkitangaza ni sawa sawa, wengine wametuambia hatutaki msaada wenu. Nataka nitangaze hivi leo nikiwa hapa, sisi kwa sababu kwanza sisi ni waumini na sisi tunaheshimu kanisa, hatuna mashindano yoyote na dhehebu lolote na kanisa lolote na kiongozi yeyote wa kanisa. Tutashirikiana kujenga makanisa, kusaidiana na makanisa kulingana na vile kanisa linataka. Wale ambao wanasema tuwasaidie, tutawasaidia. Wale wanasema tuwasaidie na tuseme vile tumewasaidia ni sawa. Wale wanataka tusaidiane nayo na tusiseme pia, hiyo tutaheshimu. Na wale hawataki msaada wetu tutaheshimu, kwa sababu hatutaki mabishano na kanisa lolote. Nimesema there is no competition between the church and government. The church plays a complementary role to what the government does. Our objectives are the same. We applaud the Catholic Church because the Catholic Church is one of the churches, one of the denominations that has been in the forefront of supporting the objectives of the social development Abarai korwa Kenya Kwanza bakoraowa nomokonyi obene bw'omorai bwense omosike Farouk Kibet nigo baikerana ase omoyega bw'amasabo naboigo maega yaye omochango ase ensemo ase ase ekanisa eyemo ime ya Nandi Hills omoyega okorekana ase egetii chigosori kia Nandi Hills. Chingaki echio nigo siasa chiaba chigokwanerwa anene mono ase abarai baria bakwanire bakwanera obochori bwa obonyakerogo ase ekero keria kia obochori ne chimbebe kia IEBC. IEBC kama jana. Hii maneno ya IEBC ambaye rais ameweka kidole, sisi tunataka kusema kwamba wabunge mpitishe hii maneno ya IEBC ili tuwe na IEBC. Kuna constituencies ambazo hawana representative. Kuna watu ya upinzani ambaye wanapinga kila jambo. Wakilala wanatuambia manifesto yao kubwa, Ruto must go. Sasa mi nauliza Ruto must go wapi? Ruto must go wapi? Mkishatupea fursa ya kuongoza, ni vizuri tuwakaribie na tufike karibu wakati nyinyi mnatuhitaji. Anytime a leader amechaguliwa, ukumbuke mahali umetoka. Mheshimiwa Kithure, vile umechaguliwa, hii ni term ya kwanza na tunakusupport. Mungu akusaidie urudi, lakini ndio urudi, zoea kukaribia hao wananchi. Kama ukaribia hao wananchi itakuwa ngumu sana. Iko sawa ama iko sawa? You must, we must learn kukaribia wananchi. Nimependa leo vile umetualika, hiyo ndio njia moja ya kukaribia wananchi, lakini pia tukiondoka IEBC. Na wakati ile kesi ya wale muli wawili imeamuliwa na ile jopo ya kuteua makomishona imefanya kazi na imetuma majina kwa rais. Sasa naona wengine ambao hawana imani na chochote wameanza kuleta cheche za maneno ati chairman mwenye ameteuliwa sijui anatoka kwa jamii ndogo ya Waturkana. Waturkana ni Wakenya na wana haki kuongoza commission ya IEBC kama Wakenya wengine wowote. Na unaona wale wanaoshtumu huyu chairman mpya ambaye ameteuliwa IEBC na commissioners wenye wameteuliwa ni wale wale ambao wamekosa imani na nchi yetu na wamekosa sera za kuwauzia Wakenya. Ukiwauliza ajenda yao kwa siasa, ndio huo hawa unasikia wakikwambia Ruto must go. Sasa mimi wanashindwa, huyu Ruto must go, kwanza anaenda wapi? Na ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuendelee kuombea rais na serikali na viongozi wote, ili tuwe watu wa imani ambao watasongesha Kenya mbele, na mimi niko na imani Kenya itasonga mbele. Kabeire omokonyi bw'omorai bw'ense, omosikeri gati Gachagua na abasani baye nigo baikerana ase ekanisa ya Full Gospel ororosagia rwa Magomano ime ya Juja ecounty ya Kiambu omogaso orero. Gokwana ime y'ekanisa eyio omosike Gachagua nigo ateba barabwo buna ensemo yokoyiamiria eserekari nigo barache gosokia oyomo obo igati ya Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua naboigo Eugene Wamalwa osere Rigathi Gachagua Buna oyomo orache korwanera ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori bore omotwe bw'omwaka 2027. Chingaki echio nigo Gachagua ateba nigo arache koraria bene ekiama kiaye mapema ewiki eye ase bono arure koboria gochia ase abasae b'ekegori gia Gen Z gwesokia na kobwata ebibande naboigo berike buna abaaki chikura aase obonge. Na tunasema we'll agree kama ni mimi au wengine wote wataniunga mkono. Ikisemekana si mimi ni Kalonzo, sisi yote tutamuunga mkono. Ikisemekana si mimi si Kalonzo ni Wamalwa, sisi yote tutamuunga mkono. Isiposemeka ikiwa sisi yote ni Martha Karua, sisi yote tutamuunga mkono. Ikisemekana sisi sote ni Matiang'i, sisi tutamuunga mkono. Bora tutoe one. Hapo muko tayari? Mtu mmoja peke yake. Na hao wanaomba Mungu ati tukosane, na nyinyi muombe Mungu tukae pamoja. Mnaona kama Mungu atasikiza nani? Eh? Mungu atasikiza nani? Mtatuombea? Mtuombee tukae pamoja so that we restore this country. We liberate this country. We have a job to do. So hii wiki hii nitazindua chama chetu cha kisiasa na baadaye tutafanya sherehe kubwa sana ya launch. Mtakuja? Na hiyo chama ndio yetu. Tunajua nyinyi ndio tegemeo la Kenya. Tafadhali Gen Z na muomba muende mchukue vitambulisho, mjiandikishe kura. Nyinyi ndio dawa ya kasongo. The Gen Z are the ones who will sort out this country. So wacha tujiandikishe, tuchukue kura, tukue tayari. Hayo maneno imeendelea kotini. I want really to say, I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. And the framers of the 2010 Constitution created 4 levels of judicial intervention: the Magistrates' Court, the High Court, the Court of Appeal, and the Supreme Court. So that if you don't get justice in one of the levels of intervention, kama upati justice pale Magistrates Court, utapata High Court. Usipopata hapo, utapata Court of Appeal. Usipopata hapo, Supreme Court. In those 4 courts, somehow, we have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathi Gachagua, but to the people of Kenya. Arayo kore kionga chinsa ikumi rituko eriga ria Jumapili ase enchera ya obweng'e ibere na inye chi'obotuko bwa rero Dennis Ouru nachia gokoretera aye omonaende amange ase enchera ere ya oboikeranu inche ngatire ni Nyaboga Wilson Makori korwa ase omonwa bw'emanyerero Habira Kariri korwa studio ya kabere nere okwaneka buna chibicha na amarongo goikera chire ase enchera ere ya oboikeranu twaumerane rituko ria ankio. Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolire iri kubwatuka chirangi chia Crown Paints eyuere ekampani namba eyemo eyo ekorosia chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase eka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao ao buna bono mbabwate chirangi chiogwakwa ime y'enyomba isiko y'enyomba chibamba chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike riria ria gati-gati goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gwochoganirie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora boikeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi, naboigo enyeke ng'a enyomba yao, gose aase omenyete, gose chiria chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya, na ay'onsi nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarieta ane nere Kimisuko, na Eric Misuko nomonyagetari ime ye nyagetari.